对吧？因为起床有点辛苦。今天比较赶，就忙着整理东西。因为这些东西三个月都没碰了，这样子。喜欢放暑假是不是？三个月没来学校了，有想念了吗？没有，因为这里是读书的地方，为什么会想念？所以一来又要考试啊。Hampir 3 bulan tidak belajar di sekolah, termasuk kipas angin di sekolah menganggur selama 3 bulan. Akibat epidemi banyak perubahan terjadi, namun ada beberapa hal yang tidak berubah. Sebelum masuk ke kelas, wajib mengukur suhu tubuh yang telah disiapkan setelah guru pengajar sekolah menengah mendapat vaksin suntikan pertama, 2 minggu berikutnya mulai memberikan kelas tambahan liburan musim panas. Tetapi pihak sekolah wajib menerapkan 5 panduan prokes, termasuk kegiatan dalam sekolah maupun dalam kelas. Aktivitas belajar hanya setengah hari dan tidak ada makan siang di sekolah, serta mengatur mobilitas siswa.上学会觉得安心吗？就是还没打疫苗啊。有点不安心。所以你有做什么准备？就随时消毒。Aktivitas belajar di SMP Renai disesuaikan dengan pedoman pencegahan epidemi. Kelas tambahan selama 2 minggu saat liburan musim panas sebagai latihan menyambut masuk sekolah 1 September mendatang. 我们很希望的是真的9月1号之后我们都可以在实体开学，当然也应对不同的需求，学校不管在线上媒体或各方或者实体上，我们也会做一个相关的一个准备。1 September, hari masuk sekolah, apakah aktivitas sekolah akan berjalan dengan normal atau melalui online? Dinas Pendidikan bekerjasama dengan pihak sekolah mengenai tindakan pencegahan epidemi agar kesehatan tetap terjaga.